O, ti wedi gweld y neges dros yn dîm? loud. Hwna'n ffynnu. Oh, It's like a tornado, man. mae o'n ffynnu. Da iawn, oce. Mae'n cywir. Mae Ross yn wedi dweud, wyneb fi pryd rwy'n gwrando i stream. Intro stream yn chwarae. Hey, Oh, man, can't bop it. right, ni'n fyw nawr, pawb. Croeso i'r stream. Hey. Pwy yn y byd sy'n, like, breathe o mewn ei mic nhw? O, Thomas yw hwnna, fi'n gallu clywed. Mae fi... Neu, falle mae fe'n gwylio beth o'n i'n trafod cyn. Falle O, fi na. sioio Benny. Oh, no. Cut it off. End stream. Oh, man. Hey, mae Rhydweilyd wedi dweud mae'r cerddoriaeth hwnna yn bop. Yn siarad am ei intro ni. Diolch yn fawr. Mae yn bop. Ac Sorry, siwmai 45 a dyma'r disgwyl. Mae'n just Yna'n well. link. A, dyna ni. Dyna O, ydy yn rili uchel. Efe, achos y sŵn, mae fe'n... Ie. O, oce. Ie, oce, mae hwnna'n digon teg. Mae fel drum and bass. O ie, Rydweidlyd, os ti eisiau neidio yn sgwrs general, y voice chat yn y Discord, a wedyn ni gallu llusgo ti mewn i crew yn chwarae. Wow. Oh my god. Sorry, what? Oh, Thomas, Oh my God, Tom. Ti'n gweld ti dal ar yr un mic. Ti'n gyda scary fel horror film mic. Just breathe in, man. Ti'n edrych ymlaen bod y gêm yma wrth i ti wneud y bit. Mae fe ar... Mae'n mynd i bod yn like peaceful pan ti'n neud rhywbeth, just a button goes, a mae'n like... It's very loud. Fideo gwych. Yep. Oh god. Oh, rwy'n actually crio. Mae'n possessed. Fi'n poeni bod Thomas gyda rhyw beth tu mewn iddo fe. Ddim literally, obviously. Asbryd tu fewn i fe. Mae'n ddim yn swnio'n gwerth, ydi e? Mae'n swnio fel ti just drag yr eich mic chi, like, ar y llaw. Oh my god. Gyda microphone sy'n cael pan ti'n plentyn, a mae literally gyda sŵn horrible fel na, lle... Ti'n plastic. Ti'n siarad i mewn. Ie, dyna beth mae'n swnio fel. If you don't call your toy mic 12. Oh my goodness. Ti'n defnyddio laptop mic? Beth ti'n defnyddio? Yeah, dwi'n defnyddio laptop mic. Fi'n credu beth ti wedi gwneud yw bwyta gormod o bisgedi a mae'r brwsion wedi mynd yn y mic neu Mae rhywbeth. fe wedi bwyta'r bloody mic. Ydy hwn yn well. Pan ti mor agos i e, ti'n like siarad like right mewn i'r mic. Because having a munch on the microphone. Dwi wir ddim yn agos. Mae'n really Yeah, sure. loud. Mae'n like peaked. O fi'n credu, o'n i'n defnyddio un gwahanol yn y gwaith. So, di dal gyda'r hen settings. Sorry. Mae'n iawn, mae'n iawn. Mae'n iawn. Just ni ddim yn mynd i chwarae gêm arswyd gyda ti, dyna gyd. Oh. Ie, oedd Rydweidlyd wedi dweud mae fy eisiau ymuno, o ne, ydi jyst yn gwylio fe. Sa'n siŵr. God, na. Oh. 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 True. Faint o common tasks, faint o long a faint o short tasks ydy pawb eisiau? Mae na option i cael like recommended settings. Oh, right. Yeah. Meddwl, so... Ooh, recommended settings wedi
newid emergency meetings I 1. O. Dwi'n meddwl mae hyn yn meddwl, like, ti dim ond yn gallu galw like, unwaith pob person, so... Yeah. Ydy hwn yn... Mae hynna'n fine, dwi'n meddwl. Okay. O, mae wedi gwneud 1 common task, 1 long task, a 2 O, mae hynna'n really short. Na, un mwy long, maybe? Yeah. 1 long. 2 long, 3 short, maybe? Yeah. A trio hwnna gall newid e, os mae'n rhi fyr. Yeah, mae hynna'n iawn. O, mae Rhydweidlid wedi dweud, na, dwi yn y game, lads. Nice. Beth di'r... Beth di enw ti yn y game? Probably Ryd. Oh, yeah, probably, yeah. That's an educated guess. Okay. Ydy hi Hwna yn pawb? beth rili da. Ydy pawb yn y game te? I dechrau? Ie. Na Na fi ddim. No. Dylen ni cael Dydd, oherwydd mae'n mae... gael fi. Ryd... O ie, sorry. Ie, na. Ie, dylen ni cael 10, dwi'n meddwl. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A wedyn mae Ryd Weidled yn just... Thomas, ti mewn? Mae ti mewn y game? Ie, Thomas yw waw waw waw. Fi'n O, ie, cofio. ie. Waw, waw, waw. So, Josh fi'n credu sydd ddim yma. Ah. Mae Ieuan yn Storm. Mae signal gwael gyda fe, so sa'n siŵr os bydd e yn y gêm yma. Na i just danfon neges gyflym i fe. Trial rhywbeth arall allan, haha. Okay. Wel, gallwn ni cael gêm a gallai ymuno mewn yn syth. Just achos ni'n mynd i cael cwpl o gemau ydyn ni, so... Yeah, a fi'n digon hapus. Os mae mwy o bobl yn dod i eistedd mas, methu cysylltu password ddim yn gweithio. Wow. Oh. Diddorol. Pwy methu cysylltu? Ei myd, gada fi danfon y code. Just gweld os mae fe wedi cael e yn gywir. My parents in some of them building. We got a jackhammer in the back. Bendith? Diolch. Oh god. Rwy eisiau gwasgu start now, just in case mae'n timer allan o blymyn lobby. Go on. Syniad da. Oh, mae literally just wedi... Oh. Hwna'n timing, Just my in God. time. Hwna'n timing. God. So nawr mae pawb, os ti'n gwylio, ti ddim wedi chwarae o blaen, mae pawb nawr yn mutio eich hun, so mae neb yn actually siarad efo'r ei gilydd. So beth ni yn gwneud yw, mae 2 person o chwarae fel yr imposter. A mae pawb... Oh, jeez, mae'r imposter wedi just gwneud meltdown ar y reactor. So mae pawb a chwarae fel yr crewmates. A fel crewmates, ni just angen gwneud tasks a fel trio peidio cael ei lladd. Really. Okay, hwnna'n lwcus fan'na. Ac hefyd ni angen trio gweithio allan pwy yw'r imposters. Dwi cael yn rhywbeth mae fan hyn? Yeah. So mae gallu bod unrhyw un? O, Josh yn rhedeg efo fi. Na. Hwna'n hawdd. Rwy ddim wedi gweld unrhyw un gwneud unrhyw beth suspicious tu hwnt. Oh, fix lights. Oh na, rhywun wedi troi y golau bant. Hwn yn nawr meddwl bod ni methu actually gweld rownd ei gilydd yn rhy bell, ond mae'r imposter gallu. Bydd yr imposter gallu gweld yn... O, beth i gael yn hirach. O, beth di Storm gwneud? Helo? Peidio lladd fi. Ond ni'n gwneud tasks, loads o'r tasks, hwnna'n good.
Heb di gweld unrhyw un cael ei lladd eto. Helo, Bronnau. Ble mae pawb? So mae un person mewn stori. Oh! Rwy'n mae shields! Pwy oedd mewn shields wedi mynd mewn... Oh! Helo? Right, fi heb weld unrhyw beth. Ble oedd e? Na, na fi. Rwy fe'n mewn... Rwy fi'n ffeindio'r cyrff mewn shields. Rwy fi'n edrych ar yr... Ti'n gwybod y peth mewn admin sy'n dweud pa ystafelloedd mae pobl mewn? Ie. Fel admin, ie. Ie, rwy fi'n gweld un person mewn shields ar hwnna, wedyn rwy nhw just diflannu o'r sgrin hwnna, so rwy fi'n rhaid i glawr a rwy fi'n gweld cyrff. Ond rwy dim gwaed, so sa'n siŵr fa'n gael amser mae wedi bod fan am. Ni ddim really... Nes i ddim gweld unrhyw beth. Ie, sy'n credu oedd un o'r usual suspects. 3 tasg though sy'n eitha da. Ie. A fi'n methu clywed i Rosen. Na, Beth ti'n dweud? sorry, just cofio a lot llawer. Ah. Un eiliad. Ydy visual tasks yna or no? Ie. Sa'n siŵr. O, Okay. dwi wedi accidentally Mae spilled Josh yn skip. dawel iawn. Rhaid ni cwestiynu hynny. Pwy yn? Na. Josh. Ie, ac yn nhw'n hoff iawn o sabotage, ond mae 2 imposter yn dweud. Mae Morgan Oes yn e? gyflwyno bai o people. Yeah. 2. Mae'n yn Mae'n just wir. neud yn fwy diddorol, yn dyw e. Oce, mae rhywun yn siarad. Ond mwy pwys sydd yn swnio fel building site. Brilliant. Brilliant. Hwnna'n ti, Thomas. Ti'n beth, fi'n gwybod beth fi'n mynd i cael ti am pen blwydd neu Nadolig nesa. Fi wedi cael that, fi ddim trwy, like, 2 mic. So lockdown. Sorry, ddim yn beth digwydd. Brilliant. O! Rwy'n wedi... Na, oedd e. Oce. Okay. Right, so neb wedi cael ei ejecto. Wyt dyn nhw neu rhywbeth, Thomas? Sut ti'n mynd trwy time mewn? O'n i'n grid, wrthnos diwetha, o'n i'n gwrando i bach o metal yn Bams y Oh, Spar. right, okay. A wedyn, ie. Ie. A wedyn, be arall, o'n i ystod ar cwbl. Yeah. Olli nhw. Ond fi jyst yn brynyddio tyd fel y rai crappy sy'n cyd-fynd gyda gystfonau. Oedd set really gad i fi ar dechrau lockdown yn cwbl o wythnosau. Ie. Ond unrhyw sy'n eisiau prynu mic neis i fi. Ie. Fi'n credu byddwn ni dechrau ar y ces na, right? Achos, so mae bywyd yn rhy fyr i ti cael y mic mor gwael a hynny, Thomas. Fi jyst yn clywed mewn beth bynnag sy'n abwysi. Ti'n gwybod mewn ffilm pan maen nhw'n cymryd y mic o fel rhyw siop a maen nhw'n mewn... Dyna beth mae'n swnio fel. Neu ti'n gwybod y jokes fel yn discos, y person disco neu y person... DJ, really bad DJ, a ti ddim yn gwybod gair nhw'n dweud ond am y gair olaf. Dyna beth mae'n swnio fel. Sy'n ffain. Nhw wedi ffeindio cyrff fi. Rwy angen... Right, fi di reportio achos weles i bod rhywun di marw a... Med Bay oedd e? Oedd Storm yn sefyll right drws nesaf i fe. O'n i gyda ti? Yeah, exactly. Oedd ti di gweld y corff right o flaen y dau ydi? Ie, bach yn dodgy o ti'n literally just aros yna. Mae Morgan yn ei gêm i chi. Agosach at yr actual corff. Bach yn strange. Ti'n agosach at y corff, na fi yn yr ystafell. O'n i'n meddwl oedd e like pork chop neu rhywbeth ar llawr.
Oh, right. Likely story. Dyna'r un gorau fi wedi clywed. Yeah. Mae hynna'n tipyn bach yn sus. Ond mi'n hoffi'r originality, though. Yeah. Quite. A for effort. Yeah. Quite dig. That's it. Diolch, boys. Oh. Oh. Morgan yn tipyn bach yn sus nawr. Yeah, Wel, fi'n teimlo'n gwael achos fi wedi cael yn wrong. sure. So nhw wedi fwtio am y person anghywir. So nawr, oherwydd rwy'n ghost, rwy dal gallu mynd rownd a fel gorffen tasks fi. So mae'r imposters angen gweithio fel fwy gyflym i sabotage ni. Y rai arall i stopio nhw cyn i ni gwneud ein tasks. Hwna, holl tasks fi wedi gwneud nawr. Now just the aros. Actually, mynd i trio ffeindio Kieran. Ble mae e? So just gallu gwylio beth mae'n gwneud. Dyna fe. Oh! Wait, just... Come on, can you help me? Rwy'n just lladd blymyn. Is Josh ddim mynd i gweld? Oh, mae yn. Oh, Kieran wedi. Hello. Interesting. Oedd ni'n cyrraedd y reactor, oedd Josh yn just sefyll ar y cyrff rhywun. Oedd e... Dwi ddim gwybod pwy oedd e. Oedd e just yn sefyll fyna. Ie, oedd rhywun yn dod mewn. O'n i ar y reactor. Ond gweld si dim pwy oedd yn dod mewn. Fi'n meddwl di ar y trywydd iawn. Okay. Josh ar y body. Ie, oedd e just yn sefyll arno fe. Beth chi'n meddwl ta? Josh? Well, probably Josh. Ie, hwnna. Mae Josh ddim yn dweud unrhyw beth. Oedd ddim yn mynd i defender I hun? Oh, rip Josh. Oh, Okay, cool. Ross yn dyn un arall. Nice. Oh, Josh, pam ydych chi ddim yn dweud unrhyw beth? Ti'n clir iawn, though, yn siarad, so fi ddim yn gwybod os mae level settings yn beth bynnag. Pwy? Mike. Neu, oedd hwn ar bwrpas I gadw fel... Nath ei gweithio beth bynnag. Make pwy? Na, mae fe just... Level sign... Mae pawb arall yn eitha uchel a un ti'n yn isel. Sorry, yn iawn? Ie, mae'n gwell. Ie, sorry. Ddim yn deliberate hwnna, mae Mike wedi symud. Oedd ni'n really bad yn y game hynna, sorry, Ross and D. Na, yn dda. Josh, Oedd ni'n cael really bad plays. Josh, pam ydych chi ddim yn dweud unrhyw beth I defender eich hun? Ie, Josh. Ie, Josh. Josh! Yes, mae wedi dweud bod gyda fe signal gwael, a mae'n trial rhywbeth allan haha, methu cysylltu password ddim yn gweithio. So, Rwy'n fe'n chwarae, rwy'n fe'n ready round. ie, mae'n chwarae, so fi ddim yn credu mae angen password I defnyddio I mic. Come on, Josh, orca mic mas. Mae'n methu bod yn mor gwael ein Thomas, so come on. Alright, let's go. Na, fi ddim yn hyn. Rwy'n crewmate eto, sa'n eisiau bod yn crewmate, rwy'n eisiau bod yn imposter. Alright, swipe card mewn admin. Beth yw'r code? Wedi cael ei cicio allan. A fi. Nhw wedi cael ei cicio. Hello? Sorry, ni wedi dechrau. Ie, ni gofod sut o fi'n yn yma mas. Neu danfod ti fe nawr. Neu danfod ti fi. Bydd nhw methu joino. Ni ddim yn gallu dyn o eto. Ar gyfer yr un nesaf, ddo, byd nhw yn, byd nhw? Ie. So, just yn Fi barod. cael ei cicio. Os ni'n cael llain os ni dim ond cael naw, mae fy ffrind arall yn dweud mae hi gallu ymuno. Brilliant, ie. Cael I mewn tro nesaf. Right. Fi methu... Fun. Pam fi ddim di gorffen hwnna? Sorry. Mute.
loads o pobl mewn fan hyn. Uh-oh. Reactor meltdown eto. Oh no. Come on, Blady! Oh my god, when you can't die Eiliad at all. Uh-oh. Ble? Pwy di ffeindio? Hello? Pwy ydi... Ian, mae mic ti off. Sorry. Yeah. Beth oedd e? So be weles ti, Ian? O'n i... Dim byd. O'n i ddim wedi reportio fe, dwi? Yeah. Oh, shit. No, all clear. Sorry. All clear, neb di marw, popeth yn iawn. Beth sy'n Right, digwydd? hwnna'n a bit suspect. Just testing the waters. Oh, what? So, ti di reportio... Fi'n confused fyna. Ti di reportio cyrff, a nawr ti'n dweud ti ddim wedi reportio cyrff. Hwnna'n... Nid fi yw'r imposter. O, ddim yn fi. Ond, literally what? Damn one other. Yeah. I am. Fi mor gwael ar game in. Oh my god. It ddim yn fi, literally. Oedd e'n literally damn wine. Oh man. Oh, roedd hwnna'n doniol. Roedd hwnna'n reportio cyrff ar damwain a ddim hyd yn oed gwybod roedd yn reportio fe. A roedd e ddim hyd yn oed yr imposter. Amazing. Hello? Mae'n really doniol, ni gallu clywed Josh like spamming the thing for the swipe in the card. So... They're more scoring. Easy boys. Pam oedd yn fi at the echo? Well, echo. Oh, rip. Yna rip rhywbeth di digwydd. Alright. James, ti'n gallu ymuno eto? O'n i cael 10 person mewn. Mae'n cael... Mae'n dweud mae'r matchmaker's full. Keep trying. Hwnna'n yr peth. Hwnna just a save. Dim mewn. Okay, right. Hey. Hurrah. Shit, that. Ydy hwnna pawb neu ni cael ei... Well, we just know it's Eiliad. Yeah. Fi fi'n nôl mewn eiliad, oce? Right. Okay. Pryd ni'n colli person, mae ffrind arall fi wedi ymuno o server. Yeah. So,
Nice. Oh, Morgan wedi gael. Pa mae Morgan wedi gael? Ddim siŵr. O, wei pub. Carl, sorry, o'n i'n siarad oedd mute ymlaen. O'n i'n dweud gael ffrind ti mewn mewn, achos fi'n hapus i sy'n mas un yma. O, oce. Gael yn mynd i ado hi yn y Discord. Ydy mic fi'n yn okay, by the way? Yeah. Nawr, fi'n really clear nawr. Yeah. Cool. Gwell na Thomas. Sorry, dylwn ni ddim neud gymaint o ffys yma na, fi'n teimlo'n ofnadwy, ond ti... Mae'n iawn, nerds. Mae di rwy'n i lan. Cael y pawb yn nerd, Tom, brilliant. Ti yn y lle afref, cael y pawb yn y grŵp nerd. Hey Tom, ar ôl hyn... Hey Tom, ar ôl hyn, mynd nôl ar y Twitch a just gwylio dechrau o'r stream. Oh, mae'n mor loud, it's hilarious. Pa mae hi'n cymryd forever? Pwy ni aros am? Summer. Oh. Aros am wael. Dim yn ymuno, bro. Like, I added you. Dyna'r mistake, ti wedi ato winter, dim summer. Wrong season. See, os chi'n imposter, right, ac yn lladd fi, chi'n lladd rhiant i ddau o blant. By the way. Good. No. Ei, ti'n gallu defnyddio hwnna, fi'n gallu defnyddio Mae gen i reswm. Oh no. Oh, wait a sec, mae hwn actually related i'r game, sorry, fi ddim yn deall, sorry. Wyt ti'n just meddwl fynd dweud in general if you kill me? Sorry, o'n i'n meddwl bod hwnna'n... Weld y game nawr, achos fi wedi cyfo fi hun am mas, dyma nhw gyda ymuno. Mae hi ddim yn even ymuno. Kieran yn sôn am rhyw add-on neu rhywbeth chi'n gallu prynu, cael bachgen bach neu plentyn bach gyda fe, so fi yn dia. Like actual plentyn. Oh god. Yeah. Ni pawb yn just gallu at winter yn y Discord. Okay. Just spam with at winter. Okay, at winter. Mae pawb yn aros. Just neud I hi teimlo fel bod ni'n cyfeillgar a neu. Oh, brilliant, Ross, ydy, Mr Bean. Oh, dyna hi, sgwrs general. Dyna hi. Let's go. Mae mewn nawr. Bonjour. Hiya. Ti'n cael ei cymryd y amser, ond, you know, yn ffain. O, na, rydyn trio cael... Rydyn wedi newid fy mic oherwydd ddim yn Xbox, so... Wel, mae ddim yn well, so... Ti eisiau make Thomas? Creepy, horrible. Rhywbeth I deall gair. It's just noise. Static. No, it's fine. Yeah, so mae dwi wedi anfon ti y code. Really? Everybody! Oh, God. Gwylio Master dweud, le ydych doi plentyn bach, mae Thomas o gwmpas. Mae gen i... Hold on. Oh, that sounded really weird. There you go. Plentyn o gwmpas. Mae gen i... You're kind of pointing out. Oh, see. What? You don't include oedd dau plentyn a mae Thomas o gwmpas. Yeah, wyt ti'n torri lan Dilyn y am sgwrs, a rydweithwyr wedi dweud rhywbeth ynglyn â mae gyda fe, mae fe'n rhoi plentyn. Oh, A dyna pam dylech chi teimlo'n fwy
Eog? Ti'n siarad mewn slow yn union. motion. Morgan, mae e... Dwi'n fel Wally. Dramatic iawn. Wally. Dweud fe? Ie. Achos mae'n wir hefyd. Ie, mae'n gallu Ie, hwnna yma. ie. Morgan, Mae sy'n... the voice O, is na, mae'n like good. Spectre. Ond mae'n really dyfu dau blant. 4, 3, 2. So mae siarad yn y cwl. Fine. Thomas yn dad hefyd, you know? Ring. Na, ond ddim mor dda. Mae fan hedyn. Exhibit A. Oh my god. Mae hyn yn absolute chaos. Ti'n gallu danfon e ar Discord so fi ddim yn gyda'r lag? You know, ti'n gallu streamo ar Discord wyt ti? Yeah, sure. Diolch. Right. Ydw i'n muted ar y thing? Yeah, we are. Okay, cool. Let's go need tasks oherwydd rwy'n blooming crewmate eto. Sad. Oh no! Rwy'n wedi sabotage your oxygen. Okay, nhw wedi trwsio fo. Ble fi angen mynd? Oh! Okay, roedd gwrdd tywell. Be hwnna? Wow. Ie, waw. Oedd e'n aros i ar bwys o oxygen a dim neud e. Oh. Suspicious. Oedden ni'n meddwl oedd e'n Suspicious. dro fi mewn, ond oedd rhywun arall yn dod hefyd, so oedd e ddim Dwi'n neud o gwmpas neud y tasks. Ond nhw'n suspicious iawn. Ie, dwi'n eithaf sus o fe, ond... Mae gallu bod oherwydd mae newydd, ond, you know, just to be on the safe side. Wa. Wait. Eh? Oh, I'm confused. I don't know. Okay. Cool story. Wow. Diolch yn hwnna. Thanks for the input. Ie, diolch. Oh. Yippee. Nes i ddim yn siarad yn un. O'n i'n meddwl, o'n i'n ystod wedi... Yeah. Screw that. What a call. Nice. Oh my gosh. A roedd hwnna'n lucky guess gan Kieran. Neu ydi... Oh no. Neu ydi Kieran imposter roedd yn double bluff o? Efallai. Am I there? Oh, I'm fine. Lawr llwyth o cafeteria data. Uh-oh. Ble oedd hynna? Hynna... Top right, so weapons, I think. Okay. Oedden ni mewn storage gyda... Oedd rhywun arall fyna, ond oedden ni wedi Pwy neud oedd task. wedi mynd lan ar ôl neud oxygen? Roedd fi wedi gwneud y peth oxygen a wedyn roedd fi'n mynd i'r cafeteria. O'n i yn electric. Storage. Interesting. Dim syniad? That was self. Na, dwi'n siŵr. Yeah. Fi ddim wedi gweld yn Ti'n rili. fath o self-report, maybe. Okay. Pwy nath report? Ie, na. Dwi'n cytuno, self-report. Hunan adroddiad? Mae Lily bach yn sestro na. Oh, na. Oh, na. Wow, I see how it is. Neb self-report. Oh! Y tai. Hwnnw'n lwcus bod hwnna'n tai. Comms sabotaged. Uh-oh. How to fix?
Dwi'n meddwl mae'n just mynd i gwylio'r CCTV. Mae storm wedi dod mewn i'r... O, rwy'n meddwl rwy'n llafu hwnna. O'n i yn security yn gwylio cameras. Gweld dim byd. Dwi'n gweld unrhyw beth. Oedd y corff yn navigation. So ni'n credu taw Lily yw e. O, ydyn ni'n cyrraedd am y top y pod. Ie, nes i gweld Lily jyst yn cerdded y gwmpas ar bwys. Fi'n neud y task. Dyna mor... Ie, Ryd, Hoyle. Na. Hear me out. Okay. Dwi'n meddwl taw Lily yw e. Pam. Ti di dweud yna... Ie, ti di dweud yna... Na, rwy'n fi'n neud y task ble ti angen copio beth rwy'n fi'n neud, a rwy'n fi'n un olaf rwy'n fi wedi neud yn anghywir, so I had to start again. Na, likely story. Okay. Yeah, mae'n Ryd. Oh my goodness. Ryd a os dim yn Ryd, Lily. Well, never mind, the other way around. Never mind. I don't understand. Mae'n Ryd, os mae'n Lily, mae'n Ryd. Yeah. Okay, dwi ddim yn fi, jyst yn draw cam, please. Name yn Ross and D. Fynd am fi? Pam? Oh gosh. Cheap play, bud. Cheap play. Okay, so mae ddim yn Ross and D neu Winter. Okay, dwi ddim yn fi. Mae'n Ross and D. Do. Na, ni'n neud y handprint gyda Ross and D. Yeah, rwy'n fi'n gweld Ross and D a Winter mynd mewn I gwneud y handprint things. Yeah, right. So, rydw i wedi mynd lan, ond chi just wedi follow fi lan. You scared the living daylight out of me. Sorry. Bro, mae'r chat Owen yn rhoi hint. Chat fi? Yeah. Well, yn chwarae rhywun. Well, Rydam. It's not die imposter. It's not a very good hint, it's a hint. Yeah. Well, pwy ni'n fod o? Melon. Nes i beth eisiau mas o wine. Hey, it's vote on me! What? What? Best, really? Oh, jeez. It has to be. Oh, no. Oh, God. Gotta be. Diolch am y hint, official Red Bull. Donkey, it's Lily on. Ni di llafu already. I'm already getting a blooming meltdown now. Oh. Okay, so mae ddim yn Kieran neu Ross and D. So mae ddim yn Kieran a mae ddim yn Ross and D. A mae hefyd ddim yn ddim yn Winter. So... Right. Pwy arall sy'n chwarae nawr? Pwy arall sy'n actually alive? Storm. Efallai mae'n Storm, neu'r... Pwy arall sy'n... Fyw, sa'n siŵr o... Jeez. What? Pwy sy'n actually chwarae te? Un... Oh, comms sabotaged. Right, okay, suspicions fi yw efallai... Oh, yeah, suspicions fi yn gywir. Ah.
Suspicions fi yn gywir. Okay, mae'n angen bod yn winter. Summer. O'n i ar yr upper engine yn neud. Oedden ni'n just dod mas o comms. Mae'n either Ross and Dean neu summer. 100% winter. Na, 100% ddim. Roedd hi lan yn reactor side, came down, bottom storage, saw Kieran, scared for my life, ran away, found a dead body. Likely story. That's how it went down. Oedd Ross and Dean yn mynd lan pan oedden ni'n mynd i... Na, mae'n Ross and Dean. Mae'n angen bod. Ross and D, 100%, yeah. Bit, hang on. No, oedden ni mewn storage. 100% Ross and D. 100%. Hold up. Mae'n Ti wedi mynd lan. Da iawn, pawb yn colli. Da iawn. Na, ti'n bluffo. Yeah. That was bluff. Mae Kieran a Storm. That's not Kieran ti bach yn Sorry, sôn. No, mae'n Storm. Mae'n just Storm. 100% winter. Na, mae ddim yn fi. No, it's just Storm ta. Just ddim yn un imposter ar ôl. Official Red Bull. Mae angen 2 bobl neud o'r Oxstream. Okay. Diolch, sorry, rydw i ddim yn gwybod am hwnna. So mae'n... Definitely Storm. Well, ni'n gwybod rwy'n Storm, a rwy'n stab y fi yn y cef. Oh. Okay. GG's. Ble ti'n mynd, Summer? Right, you're chasing me. Da. Roedd dim amser i mynd o gwmpas. Okay. Like, kick your arm, them good reason. Well, Tell me about we're it. kind of sus. Na, roedd fi ddim. Roedd fi'n straight Yeah. for tasks. Ond oedd chi ddim wedi marw first round. na, That's na. sus for you, Lily. Yeah. Yeah, ti'n cael pwynt. Why, diolch. Oh, dwi'n newid fy het hat. Oh, Chrome. yn stop fe. Ah! Mae pawb mewn, mae'n ffain. Mae'n dig mas o dig. Cool. Her. Yes! Finally! Finally! Finally. Really sabotage our... Oh, lower engine. Oh, ydy hwn yn like Kaya Can the horse please stop typing? Oh, stop typing. Josh, wyt ti'n gallu rhoi dy hunan ar mute achos mae sŵn thympio'r keyboard yn torri o. Florida? Navigation. Navigation? Rwy'n Roedd just... Dorman chase Kieran, fi mewn i rwy'n just storage. gweld ti dod allan o navigation. Na, ydy ti ddim. Mae hwnna'n admin. Mae navigation yn far right. Oh, sorry. Yeah, my bad. Sorry. Ydy fi a Owain mewn communications. Pa'n ydy navigation? Ydy hwn yn ei... Oh, top right. No, like far Middle right. right. As far right as you can get. Oh. Oh, the bridge of the ship, yeah? Yeah. Okay. Sorry, my bad. Mae ddim yn Kieran. Brig. Mae ddim yn storm, at least yr un am a ddim. Roedd e'n chase o fi. So that's a bit sus. Mae'n audio Lily. What? Control. Yn Pwyni. skipio. Yeah, rwy'n mynd I skipio, sa'n siŵr. Yeah, Yeah, a fi. un peth. Okay. Skip. Whoa! Ooh. Oh. Ooh. Bro, pwy sy'n Mae sus o? What? Hwna Na. mor mean. Byddai'n majority. Right, so mae 2 pobl wedi... Ydy nhw wedi gwneud hwnna allan o spite neu rhywbeth?
Diolch y Fish Red Bull, hwn yn cael drysau. Rwy'n gweld. Maen nhw'n streams neu fi, buggers, like. Di aros... mae loads o bobl yn dod mewn fan hyn. Mynd i ffwrdd, Josh. Mynd i ffwrdd os gwelwch yn dda. Oh. Hello. Hello? Yeah. Helo Nes i na. weld Winter yn neidio am vent. Right. Ond nath i Ah. newid meddwl mewn ail eiliad. Na, roedd cysio ti, I swear. Roedd i angen neud like... Lle ti'n drag o'r rocket ar draws y sgrin. Na o'n. O'n i gyda Q yn neud task. Drag a rocket ar draws y screen. Oedd hwnna'n task? Yeah, like mae'n mynd zigzag. Yeah. Mewn Yeah, navigation. mewn navigation, yeah. A fel lle wedi sgero fi, so roedd wedi cyddio mewn cornel. I was standing in one place. Ie, o, mae lle wedi dod mewn i... Roedd lle wedi follow fi o'n beth. Na, a fi o flaen chi. Na, doedd lle ddim. Roedd i wedi Ie, dod ie. allan o... Na, fi o flaen chi. Na, Yeah. that's busnes. Sure, Winter. Diolch am y... Wow, Lily. Your real name. No. Oh, I should have just skipped. Yeah. Well, it wasn't me, boys. Oh. Sure. Oof. Sorry. Hwn yn suspicious Bad na boy, Ross yn di. Apparently rwyt ti'n gweld hi'n mynd mewn i vent. Na, nes i ddim gweld hi'n mynd mewn ben. Oh, okay. Hwn yn beth rwyt ti'n dweud? Nawr o ddim. Ie, hwn yn true Fish Red Bull. Bydd yn rhy amlwg i gwneud e mewn yr ystafell hwnna. There we go. Oh! Oh no! Wasn't he right for that? Oh no! Oh god, do not see me. That was a bit like, oh! Whoops. Ydy e ddim wedi gweld? Hopefully. Oh, mae wedi ffeindio fe nawr. Sab. Pwy sydd wedi ffeindio? Rhywbeth? Fi just wedi cerdded lawr a roedd Ciwman wedi gweld fi cerdded lawr a roedd fe'n yn y corridor o dan electrical. Yeah, ydyn ni'n gweld ti. Rwy fi'n mewn admin. Rwy fi'n cerfyd trwy y ffordd hwnna just nawr i admin a rwy fi'n gweld Ross yn dilaf hwnna ond rwy ddim gweld unrhyw byd arall. Oop, there it is. Ydyn ni'n ar cameras, like the whole time. Yeah, nes i cael petrol a rwy'n redeg lan i cafeteria i wneud communications thing. Interesting. Mae gallu bod yn self-report, ond... Roy, ti just wedi gweld fi like 2 seconds ago. True, ond mae hynna'n rhoi ti cool down. Yeah, it's in the lle. A does dim camera... Roedd e ddim yn self-report though. Roedd e wedi gweld it 2 seconds ago. Get it, get it. Sorry te. Hwyl pawb! Wasted vote. R.I.P. Oh! Oh! Oh, jeez. Dim trust gyda fi. Neb yn trustio fi. Sorry, Rosin. Oh, that was so lucky. You were a more luckus. Oh my god, we're literally right off line here. Oh my god. Pa'n ydi golau? Yeah, hwnna. No. Oh, sa'n cofio pan i nhw golau.
pawb mewn fan hyn wedi gweld fi mynd draw fan hyn. O! Right, rwy just wedi mynd trwy y cafeteria ffeindio cyrff mewn i'r oh jeez, what room is that? Yr un efo little hologram seat above oxygen. Weapons? Yeah. Ydy e'n weapons? Yeah, mae fel weapons. Roedd fyna cyrff mewn fyna. Remember roedd yn James Bronau. On what basis? Mae Owain yn bluffo. Roedd fi'n literally cerwyr past, like, pawb yn y cafeteria. Yeah. Roedd fi'n mewn medical, a cerwyr past pawb. Sa'n siŵr pwy oedd yn dod. Mae'n sus. O direction hwnna. Wel, oedden ni'n dod o'r bottom. Down. O'r gwaelod. Just Owain, cant y cant. Roedd fi'n gweld ti, Josh, ti wa, a ti Lily yn dod o direction hwnna. Yeah, herwydd Owain a Lily, yw'r imposters. Na, bollocks, man. Hwnna'n absolute bollocks. Mae'n just blame o fi efo ddim... Just no reason. Ti di llav innocent man. Ddim yn arno fi. Oh, impressive. Oh, we know. Damn Not so it. innocent. Damn it. Rwy'n fi'n meddwl rwy'n fi'n safe fyna, oherwydd nhw gyd yn literally gweld fi cerfyd trwy blwmin cafeteria. Na. Rwy'n fi'n meddwl oherwydd... Yeah, rwy'n fi'n meddwl oherwydd bod, like, 3 o nhw wedi gweld fi rhedeg trwy bloody cafeteria. Bydd nhw'n like, oh yeah, you came from the other side. Obviously, nah. You can still sabotage. Oh yeah. Oh, I can't. You're dead, you can still... Oh, have my goal wedi mynd bant. Hwna'n sad. Oh, mae cool down ar oxygen. Cyrff rhywun ffona. Go on, llav, Josh. Dwi wedi trap ti mewn fan efo Josh. Llav fe. Yes! Nice. Hey, nice one. Be nes i weid o'r diwethaf, right? Be nes i weid oedd yn Lily? Ie, nes i dweud Lily. Yeah, right on. Dim trust. Oh, sorry. Beth ydy'r code eto? Dwi'n mynd ar fy laptop. Oes ti'n wedi prynu e? Yeah. Oh, okay, cool. Wow, I'll message you. Oh, voila. Yeah, ar y round olaf fan'na, roedd fi'n meddwl roedd fi'n safe oherwydd roedd fi'n like ceryd past fel 3 pobl yn y cafeteria. A wedyn roedd fi'n gweld cyrff, like roedd fi ddim yn hyd yn oed wedi llav James. Yeah, with the sorry. Mynd trwy y weapons, roedd hi'n just cerdded a Yeah. lladdu efo tabod. Oh, mae fy enw fi'n straight up messed up, but dwi'n mynd I gadael. Realistas. FQZ, really? Rwy fi wedi dechrau wneud y cod yn fy... Rwy am mas i'r audience. Mwyd no'n hanner, don't worry. Oh. Oh. Oh, my winter already got out. Hwyl fawr. Oh, never mind. Winter is coming. Nah, winter has come. Na, rwy'n dod fel Confederate Russian. Nice. That's Cavania. Ble mae dau person arall? Oh, crown buddies. Pog.
Ooh. You got to need speed 3 times. Speed 3 times? Yeah. Need it. Yeah, do it. 3 times player speed. Mae'n afia. Dim ond un game fel hyn. Oh my Come on. god. Nah, definitely not. Come on. Ni wedi colli 2 person. Yeah, speed neu rhywbeth. Mae fel... Cadw fo. Hynny'n insane. POV heroin. Ddim o bobl yn plant rydw i dweud, Me running away from Brazil. Dwi'n siampl gwely fy mhlant. Ydy hwnna pawb? Blue streak. No, actually dig. Oh, Ross and D, ti gallu gwneud hynna? Blue streak, speeds by. Gotta go fast. Ross and D. Angen mi'n goflym. Neu chi wneud y kill cooldown 1 eiliad. Yeah. Dwi wedi gweld ar Reddit, mae un person just redding mewn cylch ar y dechrau, cael pawb. As they should be. Pwy ni'n aros am? Everything, sure. Dwi'n Thomas. Ydy... O, Thomas wedi mynd. Oh, mae Morgan gallu dod yn gael. Yeah. Oh, hwyl Tom. Thanks for saying everything, Mike. Right. At least seriously chwarae efo blwyddyn 3 times speed. Yeah. Come on, please. Of course. Dim ond un game. Bendant. Dwi'n hwyl. Does dim amheuaeth. On. Wei, let's dechrau. Wey. Oh no. Oh, hyn mewn carnage. Oh, please don't make me imposter. Mae fwy tebygol bod pobl yn mynd i fwyd chi off os ti'n gyda mic yn gweithio. Sorry, beth wyt ti'n dweud? Official Red Bull? Dyna fod i stream audience. Oh my god, man. Mor gyflym. Do-do-do-do-do-do-do. Ooh. Helo. Wow. Yeah, oedd e, oh wow. Jesus, tri pobl! Oedd e yn y, what's it called? Y reactor. I suppose achos maen nhw'n gyflymach, achos I'm streeting yna, ti'n gallu lladd mwy pobl. Rwy'n fi'n mewn yr storage area. Yeah, ni'n locked. Yeah, roedd 3 o'n ni'n locked mewn. Yeah. Fi'n gweld o... Oedd ar gau, o'n i ar yr ochr arall yna. Byddai'n trio mynd mewn i'r storage area o cafeteria ar ôl gwneud un o'r garbage shoots thing. O'n i'n mynd mewn i reactor i wneud task. Nid i lladd. Nid i lladd, Kieran. Na. Hold up, un eiliad. Pwy oedd yn neud y garbage shoot? Fi, Bronau. Oedden ni'n neud y garbage shoot, though. Pwy di hyn yn siarad? Rossin. Wel, ti'n dweud celwydd. Gwrth Bronau. Fi yn teimlo bach yn anheg ar Rossin, achos mae pawb wastad yn fwtio fe off a mae byth yn yr imposter. Ond, falle mae'n double bluff. Ie, mae'n double bluff. Falle mae'n double bluff. Ble mae'r lever am y... Ross, ble mae'r lever am y garbage? Garbage shoot, yn y gweilods, pull to escape, pull to... Na, mae ddim, mae'n bwysig drws i'r weapons. Mae'n adran, James.
Yeah, I'm in a tree. I'm in a tree. Oh, mine a tree? Oh, okay, never mind. Mae'n un y cafeteria, mae'n un yn O2, mae'n un yn y gwaelod. Yeah. Josh, bod yn dawel iawn fan hyn, ti ddim wedi dweud text, na ti ddim wedi siarad neu unrhyw beth. Ers dechrau'r gêm, actually. Josh. Too busy zooming. Mae'n Ross a Josh. Wel, roedd ddim dweud unrhyw beth tro diwetha, roedd ddim blymyn innocent. Falle mae fe'n neud double bluff. Oh, not again. Falle. Dwi sam bleidleisio am Lily. Oh. Dwi wedi skipio. Wow. Oh, I see how it is. Wow, neb. Does na dim trust gyda fi. Rwy'n just eisiau gweld os wedi gywir tro hyn. Ti ddim. Yna'r peth, ti ddim. Hey, mute. O ie, os ti eisiau'r game code official Red Bull, ymuno ar Discord. Okie dokie. Rwy'n mynd I sabotage o. Oh! Helo? Beth sy'n digwydd? Call my bluff. Neud e. Trio. Ydy hyn double bluff? Rwy'n eisiau ffoto am ti os mae hyn yn No, double bluff. triple bluff. Triple bluff? Oh god. Quadruple. Ie, hoedd mae'r ysbrydio'n gael chi sabotage pethau. Na, ti methu. Really? Yeah, ti yn. Os ti'n imposter, ti Oh, gallu. imposter one, yeah. Yeah. Wait, pwy ni'n fwgdo am? Ross. Yeah, os ti Okay. eisiau. Os ti really eisiau. Rwy'n bluff. Dwi eisiau. O, ein. Hwn Oh, yn dangos I fi pwy sy'n trustio fi, iawn? O, ein, Oh, leave it. the neb. Rwy'n ddim eisiau. Can't. Dwi'n pos mae rhywun yn dweud neud e, fi'n mynd I neud e. Na I fod am fy hun. Na I fod am fy hun. What is this? O, ein? What the hell? Rwy'n ti'n galw fe allan, so os mae'n nhw'n... Oh! What? I'm Why shocked. did you do that? James, Trust. Mae ddim yn fi. rwy'n mynd I gwylio ti, oce? Fine. Right, ble mae... Okie dokie, peidiwch poeni te. Red Bull. Uh-oh. O na, rwy'n methu helpu efo hyn. Ydw i. So, os rwy'n just mynd lawr ffona a trio, like, pretend 9, 5, 4, 2, 9. What? Oh, mae yna dau, like... Oh, okay, mae yna... Rwy byth wedi gweld y blymyn... Yr un fanna. Rwy'n wedi llaff rhywun ar fanna ar meddwl mae James. Oh, jeez. Ah! Rwy'n wedi trap ni mewn. Wow. O, ein. Yeah! Nice. Nah, Josh, you scared the living daylight on me. Roedd I ddim wedi clico'r button mewn time. Ahem. Ahem. Ni dweud Josh o'r dechrau, Carl. Come on. Come on. Sorry, Ross, yndi. Aha. Ond, gweld rwy fi'n defnyddio fe i'r advantage fi tro yna. Ie, hwnna'n iawn. O, rhaid I mi fynd am fy moed nawr, so... Hwyl fawr. Joio. Oil. Hwyl fawr. Os maen nhw eisiau neidio mewn. Hwna'n speed. Cadw'r speed, please. Hwna'n amazing. Nah, nah. Na, le am dau. Ydyn ni gallu neud hyn? Dau. Dau ta, ie. 5 times? Ni'n allu mynd... Dig like, time. Fwy'n y tri. Okay. Hwna'n fine. Mae hynna'n teimlo'n araf nawr. Okay, nôl I tri. Ydy Mike Josh yn gweithio? Herwydd mae ddim wedi dweud unrhyw beth am... Na, maen nhw wedi dweud unrhyw beth. Josh? Na eitha sus. No. Ni gallu cael kill cooldown yn isel. Yeah. Like 15. Oh no.
Un. Un. Deg eiliad. Ie, deg eiliad yn iawn. Ie. Ie. O ie, hanner o Lewis. Oh. Beth am kill distance? Gadw fi at medium? Ie. Cool. Mae Josh dweud, mae'n cyfrifiadur ddim yn gweithio o gwbl. Okey-dokey. Mae'n mynd i bod yn teipio. Oh. Right, ydy pawb barod? Ydy hyn Ie. pawb nawr? Yeah. Cool. Ie. Hwyl fawr. F yn chats, pawb. O, a rwy'n crewmate tro hyn. Empty the garbage. Right, diamond. Blech. Admin. Yes! Tro cyntaf. Oh! Well, rwy literally just wedi gweld Kieran llaf rhywun a wedyn neidio mewn I blwmin great mewn electrical. Are you sure? I think sure oedd fi a ddim Ross and D. That were 100% ti. Rwy ti'n cael a little buddy ti hefyd. Ni'n always sus o Ross and D. Dwi'n meddwl vote Ross and D. Winter. Mae'n cael pwynt, yeah. Winter. Ross and D yn sus, cael Ross and D map. Kind of sus. Ei, hang on. Os mae dim yn Ross and D, vote me. Ie. Josh yn dweud, achos mae'n mynd I teipio. Hang on, cyn I pawb Os mae dim yn Ross Na, and mae D. 100% urine. If it's not Ross and D, vote me. Roedd yn mynd task storage, mae Josh W yn dweud. Yeah, rwy'n ddim yn Josh, rwy'n definitely Kieran. Like, Nah, we're definitely Ross and D. I don't know, man. 100%. Come on, chat. Nes I wneud scan. Oh no. Mae Storm bach yn sus nawr. Come on, man. Nah, do it for me. O ni? Na. 2 times speed. It wasn't 2 times speed. We're not them. Oh, rwy'n fan o'n lwcus. Like, literally just gweld y cyrffen cwmpo. Os rwy'n Kieran yn gyflymach neidio mewn y greit hwnna, byddai ddim wedi gwybod pwy oedd e. Rwy'n rhi araf. Oh, rwy'n wedi troi y golau bant. Sa'n cael clem beth yn y byd ti'n gwneud yn yr un hyn? Oh, apparently, hwnna ne. Okay, mae gen I 2 mewn electrical I wneud. Oh, cafeteria. Pawb and security. And security. Fi'n siŵr nes i'w gael Morgan yn dod allan o fanna. Wel, roedd fi mewn electrical a roedd fi gweld Lily mewn fanna hefyd. Yeah, roedd fi just wedi mynd I wneud y garbage. 100% Morgan, guaranteed. Dyna beth fi'n meddwl. O'n I just yn electrical yn trwsio'r electrics. Roedd fi ddim gweld ti mewn fanna. O fi yna. Na. I don't know. Self-report, maybe? Efallai. Pretty adamant it was Morgan. Exactly. Ond dwi wedi vote Morgan anyway, so RIP. Same. Yeah, Rip Morgan.
Yeah. Nice. Yes. Good stuff. And I'm bad round. Come on, Kieran, you could do better than that. Oh, I know. The speed. Yeah, okay, tro nesa, gai ddim bod fi'n cyntau marw, please. Na. No. Mae dy teulu chi'n mynd I marw pob tro. Mae rhaid I fi fynd, nais I cydda chi gyd. A ti. Diolch am chwarae. Ta. Kieran, rwy ti'n mor anlwcus. Rwy fi'n mynd mewn I electrical, a rwy fi'n literally just gweld hanner cyrff just cympo. Oedden ni'n cael ei drws cyn I fi lladdau. I thought I was clear, ond... Os rwy ti'n like half a second, mwy gyflym mynd mewn y grate, byddai ddim wedi gweld ti. A dyna pam ni angen 3 times player speed. No! 1.25. 1.25. 1.25 is better. 1.25. Yeah. Mae'n gwell na 1, ond mae dim yn outrageous. Yeah. It feels kind of slow. Yeah, mae on ydi e. Pet newydd, beth dwi'n gallu cael? Chapten. Hwyl fawr, pobl neis. Rwy'n wedi sabotage lights straight away. Oh! Ble? Oh, mae Josh. Oh yeah, mae... And then type your... Navigation. Navigation. Ble mae hynna? Far right. Ydyn ni mewn reactor. Roedd fi'n efo yma, a roedd... Electrical. Pwy sy'n far Oedd rhywun wedi trapo fi mewn electrical. Yeah, roedd fi'n like, oh no, mae fod dead body mewn fan ond roedd na ddim. Roedd hi'n trafod, I was like, oh my gosh, mae rhywun yn mynd I vento nawr. Pwy sy'n far right? Ond bendant, okay, that's a bit sus. Bendant dim fi. Na, Josh man, hynna'n sus. Na, mae yna 2 vents fyna, so gall rhywun ventio mas 2. Na, ond fact mae wedi dweud yn bendant, bydde ma fi. Mae'n just eisiau chi... Mae'n just eisiau chi I gwybod. Unig un yna pam mae'n neud. No, Owen, rwy'n ti. Rwy'n fi'n mewn admin efo'r... Rwy'n arall mewn admin efo fi, so'n siŵr pwy. Mae'n credu fi oedd e. Yeah. Okay. Yeah. Rosen D? Chos nid fi nath lladd you know. Rwy'n ti. Some sus. Okay. Mae Rosen D sydd wedi unmute o, dweud dim byd, a wedyn mute o eto. Oh. Oh na. Oh, hwnna'n suspicious. Sounds just to me. Dwi'n vote am Rosen D. Yeah, hwnna'n suspicious. Of course you are. Oh! R.I.P. Of course I am. Sorry, Josh. Oh, rip Nah, Josh. ti'n neud o'r Ydy wrong. yn Josh, though. No. Uh-oh. Roxy. Hwyl fawr am nawr. Oh no. Right, I'm gonna need a swipe card. Oh. Oh. Yay. Milani weapons.
Download. What? I knew it. I didn't agree with that. Nice. I genuinely, I had this. Let me make sure Catherine will we had a little kid with him. O'n i wedi cael 3 opsiwn i cael chi oherwydd y light, ond oh my days. Roedd little kid da chi. Nes I ddim symud wrth bwrpas, gyda pwrpas. Tro na. Yeah, roedd fi'n like, oh, yeah, gonna murder him. Wedyn nes I gweld Winter yn mynd, na. Alla ddim. My bad. Dwi wedi fy brifo yn emosiynol heno. Tîm brifo. Tîm brifo. Yn neb yn offi fi. Yn neb yn offi fi, so... He just done resus. What can I say? He doesn't cael sus aura. Gog, dyna pam. Be? Sorry? Achos ti'n gog. Oh, fact. Rwy'n dod o Caerdydd. Too gog for me. Thing is, they want 100%. Ie yng Nghaerdydd. Na, rwy'n byw yn Doncaster yn Lloegr. Yes! Yes, maybe one gogist ar y stream. Y gogist. The Brit. Sorry I'm talking so fast. All the coffee's me. I'm from the Garu Valleys, I am. Oh, same. Have you ever been to Bala? Ti'n cofio'r commercial yna? And if you help me read, I'll have more friends. Na. Oh my god. I don't know why, but Morgan, wyt ti'n gwybod Jordan? You sound like Jordan, like Earls. Jordan? Jordan. Yeah, The official time. The official. Hang on. My Jordan. Morgan and Mr. Jordan neu fi o'n Good though. Ie, nid chi creu lobby arall mewn map arall. Yeah, sure. Yeah. Mae hyn yn boring nawr. Mae'n mynd yn tad stale. Harry, Mira HQ neu Polus? Dwi'n hoffi Mira, ond beth mae pobl arall eisiau. Fi ddim yn Oes angen rhoi cwd gwybod gwahanol tro ma? Ie, ar ôl i Owen creu. Defnyddio cod hynna. Ac dal 2 imposter? Ie. Na, true. True imposter. Na. Pimp. Yes, How on poo. Are there too many games? Please try joining and stuff. Trio server North America. Ma wedi gweithio tro hyn. Oh, no, man. Fi'n rhoi... Raymond General. Yeah. Wedi eisiau fi gwneud y Discord invite thing hwnna? Oedd hwnna'n gweithio, ie. Oedd hwnna'n gweithio, siwr ma. Ddim i gweithio fideo. Oh yeah, cool. Hey! That's kind of cool. You're really useful. Xbox. Ydw i eisiau Wait, dwi'n Mr. Earth. Yn y coch mewn y gwrdd. Self-isolation, Mr. Earth. Pam i'n Mr. Earth yn chwarae. Dwi'n cael y same game. So stupid. Wait, that's not a code, or am I just dumb? Oh, am I? Oh, never mind. I'm dumb. Just i dweud I pawb, trying to explain this to English people is impossible. Yeah, pob blwyddyn ni'n eistedd o'r gwmpas i gyrraedd yna gwylio pobl yn dawnsio. Yes, am y reswm. Good old Poetry, canu, yeah, ti'n gwybod. Oh, mae Douglas Adams eisiau, alright? Drag him in. Amino, General. Wait, mae rhywun ar y goll. Oedden ni'n cael oeth. Ble mae... Ond... Ydy e gallu clico'r invite thing? Yeah, mae... Ni wedi colli job, meddwl. Byddai'n rhoi mewn y...
thing eto. Fi di roi fe'r code. Ydw i wedi syllafu ymuno yn gywir? Neu di hwnna'n, like, Yeah, me no. edrych yn weird yn reswm? No. No, mae hwnna'n gywir, I think. Hey. Shmai. Hey, shwmai. Hello na. Hello na. Helo. Hello, pobl neis. Oh, that's sad though, ni llan yn gonna get there. Oh, Morgan. hello, pobl neis. Yeah. We'd hoffi image newydd ti ar stream. Beth yw'r image newydd fi ar stream? Un munud. Oh, I can siarad am y emotes. Oh, my god. Beth, yn yr actual Twitch stream? Yeah, edrych ar y sgwrs general. Oh, sgwrs general, right. Oh, diolch. Yeah. Oh, that's cool though, but GIF yn actually symud. Track un o'r... Mae'n severe lack of Mr. Earth. Secret what? Jack a Jock. Ti'n methu curo Jack a Jock though, wyt ti? Can't go wrong with good old Jack or Joe. Oh, I can one up that. For a laugh and do it, yeah. Jack. Good laugh. Really good. Dyna ni. Nes i sefyll lan Cymru yn that lan. Oh, wow. Yes! Oh, God. Rapscallion. Nid y rapscallion. Rap yw'r gorau'r byd. Mae pobl dwi'n dweud yn ordinol o hyd. Gwych, Valento. Felly cofiwch chi. Dwi'n mynd i weld dim yn mwy ohono i. We should start a choir. Do, quiet dim ond am rapscallion. Only Rapscallion songs. Party Dim byd back arall. in Zoom 2020. Mae dy fi teimlad yn y llun yna, mae Rapscallion bendant yn delio rhywbeth. Neu ar rhywbeth. Gyda'r bling i gyd. Ffordd mae fy'n Ti'n edrych. gwerthu rhywbeth. Fel wedi mae fe'n smagu'r mwg drwg. Yeah. Gweld yma'n eich gael e. Mae rapscallion to byn sus. Definitely the imposter. Mae hwnna'n iconic hefyd dros y byd. Oh, yeah. Twin County yna. Right, oes gyda ni digon o chwyn i chi dechrau. Beth sy'n ffynnu yw, ar y stream, so neb yn gweld y gifs yma ni. There's dim context. A dwi'n pethau random ynglyn â Sally Mary Jack a Jock a Twin Town. So, dwi'n desaf, mae'n gret i ni, a mae pawb all fel... Beth nhw'n chwerthin ar? Alright, i pawb sy'n actually gwylio ar Oh, ma' hwnna'n lle newid. gwylio ar Twitch, rwy'n just mynd i dangos... Actually, na, dwi'n dangos... Dwi'n dangos ar ôl. Just wedi bod yn rhannu gifs yn y Discord. O Mr. Irf ac Rapscallion. Mae just doniol. Right, let's gwneud y tasks te. Beth fi'n cael? Beth yw'r task? Mae un ar y launchpad. Oh, hwnna ne, nice. Rhedeg lawr o fan hyn. Oh! Oh! Mynd lawr i wneud y oxygen a oedd e mewn y what's it called? Ail ystafell mynd lan. Ydyn gwybod?
Fi ddim gorau map. Sa'n siw. Mae'n really annoying ti ddim gallu cael y map lan. Ie. Yeah. So... Wait, ble oedd ti? Josh yn dweud cafeteria o ni. Ti'n gwybod ar y... Okay. Ar y chwith, Yeah. ond y dau ystafell ar y dde, y top Yeah. one yna. Oedd ni fyna. Oedd y curve fyna. Mae'n kind of sus. What, ble mae'r logs yn? Yeah? Maybe. Roedd fi'n lan y top yn neud y oxygen-y thing. Yeah, oedd ni'n mynd lawr i wneud y gwaelod oxygen, ond... Wyt ti wedi gweld yn rwy'n sus? Na, oedd Owen yn just dod mas o decontamination, dwi'n meddwl. Ie, rwy'n fi mewn ffynna efo Morgan a rhywun arall. Ie. Doedd neb arall yn sus. Y thing oedd yn dweud i pwyntio. Ti oedd yr arrow a saith thing. With Josh, right? Josh? Yfe Josh oedd e, Douglas? Dwi ddim yn siŵr, ond Josh wedi Lol dim siawns. Dyna union beth bydde rhywun i o gan dweud dim siawns. Ie. Swn nhw'n sus. Mae popeth yn sus. Yna sydd yn dweud fi'n eog, sydd yn eog. Mae hwnna fel whoever smelt it, dealt it, whoever... Yeah, ne. Whoever did the rhyme did the crime. Exactly. Ooh. Sorry. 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 Oh. Right, that's... Mae Ooh. dau impost. Ie, ffrindiau, os ti eisiau ymuno, ti gallu. Double trouble. O, mae Morgan wedi replyo. Ie, os ti eisiau ymuno Discord ni, bydd ti gallu... Bydd ni'n gallu anfon ti'r code. Ac ti gallu ymuno'r voice chat os ti eisiau. Ti ddim angen. O, hynny lan i ti. Mae'n link i Discord ar ein Twitch, a ti gallu gwneud ! Discord i cael y link os ti eisiau. Oh jeez, reactor meltdown, sut ni? Trwsio hyn. Well, we're boned. Oh no! Oh, good job. Neb arall mynd i'r... Rwy'n yn cerdded mewn, ar ôl Lily. Roedd fi literally Roedd rhywun yn cael ei, like, green, I think it was, roedd wedi gwylio Kieran yn lladd fi. Yeah. First time roedd yn Ross yn di a roedd ni ddim wedi fod yn yma. Wow. Oedd rhywun yn dod, oedd ni'n just yn lladd Lily ar dwed. Kieran a Ross yn di yw'r pobl saboteurs, nhw wastad yn ennill. Fi di sylwi hynny. Ni'n dda, dyna pam. Yeah, good team. Ti'n dweud hynny, gys ti ejected loads o beth. Yeah, first time ti ddim wedi cael ei fod o mas. Yeah, mwy am yr amser, fi'n ofyn i cael ei gyfbod allan. Go on, trio fe. Ffrindiau, rwy just wedi rhoi invite peth mewn Rwy ddim yn dweud celwydd. General Byth yn dweud celwydd. Os ti'n already mewn i'r... O'n i bai bod hynna'n gelwydd. Oh. Hwna'n lan i ti. Oh, Telfestas. Rwy byth yn dweud celwydd. Oh, yeah. Oh, Kieran, my plant are really cute. I know. Oedd e dim ond yn costio fi £2.99. O na, mae'n rip-off joir. Worth every penny. Kieran, Hello. vote Ross and D. Yeah, okay. Diolch yn fawr iawn. Our first round. Oh my god. Ruined. Round. Ruined. Mae'n aros pa dechrau eto, mae rhywun arall eisiau ymuno gyda ni. Ie. Did you know the hashtag? No. Of course, it's cancelled. Mae Steffan
Person newydd. Ross and D is over party. Oof. Ie, os ti eisiau ymuno ar Oh, voice chat, okay. ffrindiau, just ymuno ar y sgwrs general, a wedyn dyn ni'n drag y ti mewn i'r stream chat. Read your can, ti'n gwybod man. Ond pa'i poeni os ti ddim eisiau. Cancel. Sorry, guys. Beth di digwydd? Oh no, did I press start? Oh, Oh no! Sorry, I just... Rwy'n fi'n typio rhywbeth a rwy'n fi'n clicio nôl ar Among Us. Oh. Damn it, sorry ffrindiau. Eitha sus. Rwy'n stick arky-durky. Cwestiwn gyflym, sut ni'n neud i mewn event? Oh, suspicious. Ble mae e? Beth di digwydd? Huh? Marw yn di marw, I think. With Reed in Oh yeah, let's make Josh. Whoa. Be ti'n deud amdana i? Whoa. Whoa. Pwy sy'n gael y play mas? What's happening? Douglas yn neud allegations is hollol untrue amdana i. Beth Mae hwnna bach yn sus. Pwy oedd yna? Mae Josh wedi dweud, admin, di wedi marw, Douglas wedi dilyn fi mewn. Efallai i lladd. Ooh. Efallai. So ni'n cael dau person yn erbyn Douglas Adams fan hyn. Yeah. Mae'n ddigon o dystiolaeth i mi. True. Yeah, ond os o'n i'n imposter, ni ddim yn rhoi bai ar Douglas, you know? Wel na, os oedd yn chi a Josh, Felly dwi'n ddiaog. they're working together i cael Douglas allan. He's the biggest threat. Yeah? I don't know. Efallai, os mae Douglas yn innocent, fi'n ni'n fawr am Josh. Definitely innocent. Yeah, na, fel cymaint Josh. Un eiliad pobl. Digon teg, Josh wedi dweud digon teg. Nes i weld Kieran yn fyna gyda Morgan. Ble? Yn y admin. Na, ddys ti ddim. Ie, nes i. Na. Ie. Chi literally heb wedi gweld fi fyna. O ti? Oh, na. Oh, Josh. Mae Josh. Josh. Josh sy'n nesaf. Okay. Mae'n Josh. So hwnna'n good, oherwydd nhw ddim yn Kieran. suspecto fi o gwbl. Hello? Uh-oh. O, beth di hyn? Helo na. Cant y cant, Kieran. Pam. Iawn, Cant y I got cant. you. Pam! Cant y cant. Nes i gweld ti fyna. Nes i gweld ti mewn y admin. Roeddech chi'n ddim? A pan nes i dod nôl, a ti ddim yna. Cant y cant. Ti'n literally ddim wedi gweld fi Cant fyna. y cant. Cant y cant. Literally ddim. Pawb? You Right, didn't pawb? see me. Ble oedd chi? Right, I didn't even cafeteria, really. Nes i deud celwydd cyn hyn. Free. Ydw i'n cael. You are liar. Dwi literally... Kieran, Mewn os fi'n cafeteria. pawb, os fi'n anghywir am Kieran, ti'n gallu fod i fi allan. But anyway. Promise. Iawn? Yeah. Yn gallu gwneud dau ohonych chi just... Instead, just... Vote you off while we're at. Os fi'n anghywir, ti'n gallu. Kieran, pam ti'n fod y Josh ban? That's bit sus. That's not the plan. Oh. Right, to be fair, you actually didn't see me there. Nes i weld ti, man. Nes i weld ti. Nah.
Okay, hynny'n... So nawr, oherwydd, rwy'n fi'n fod am cyn fan'na, oherwydd I trio, you know, be like, look at me, I'm innocent. Sabotage y reactor I trio cael pobl mynd i'r reactor. Nawr beth y gallu gwneud. The reactor again. Oh! At the top Jesus! of the still spiky alive. things. The what? Can you go like... Do you go Hang on, na, Right ma'n winter, achos o fi a Owain efo'n gilydd yn neud Yeah. reactor. Na, roedd ni wedi dod lan o'r bottom left. Roedd ni wedi gweld fi. Fi a ridden literally mewn y reactor I try a Yeah, but the body right ar y top, like, ti'n gwybod ble mae'r dau yn dod gyda gilydd, the two corridors? Yeah. Roedd yn right ar y top o fan'na. A roedd hi lawr yn neud task bwys rid, a wedyn roedd hi wedi redig lan. Green was just stood in the middle of the corridor. I passed, fearing for my life. A wedyn roedd hi wedi find her body. Well, roedd fi literally just dod allan o reactor room efo rid. Yeah. How long was he dead? Oh, That's the thing. Dunno. Oh, I'm scared. Oh. No, mae ddim yn fi. It's definitely Oh. Yes! Oh, look at that. I said we stood in the middle of the corridor fearing for my life. I was right. Yeah! Oh, no. Fi di cael fy manipuleiddo heno. See, Nes i weld Owain with yn the chasing our old I will have my revenge. He's like, nah. Nah. Winter, dwi eisiau ymddeheifio. You better. No, really, I passed him fearing for my life to find a dead body. I was trying to get retribution for Josh. Oh. Yn Cymraeg, ie? Oedd yr un peth nawr, neu chi'n dod allan? Be? Eh? Ydy'r cod yr un peth nawr? Yeah. M-O-J. Okay. Beth oedd y Ond nes i cod? gwasgu join. Ti'n gallu join... Ti'n gwybod... Oh, roedd ni'n in-game. Roedd ni'n in-game. Ti'n methu ymuno? Roedd ni'n in-game. Mae Josh wedi mynd. Pobl Josh. Hwyl fawr. Steffan yn cael trwbl. Fi'n llusgo fe mewn, mae'n cael ei llusgo allan. Wyt ti wedi dechrau game newydd? Yeah, roedd ni'n mewn game. Oh, sorry. Hey. O, ti wedi just dechrau syth. O, mae Twitch yw e, mae fe'n tu ôl yn dwi. Yeah. Hosting a game Hey, in diolch o lobby. chwarae, Na, Josh. ti yn y lobby na. Diolch, Josh. Hey, diolch o chwarae, Josh. Ie, bydd fe gallu ymuno nawr, o'r ni'n mewn lobby. Ie. Steffan, os ti'n gwasgu join game ar sgwrs chat general? Os ti'n chwarae am mobile, falle ti'n angen y code. Ie, falle. Oh, okay. Ie, fi'n chwarae ar iPad fi yn. O, fydda i'n rhoi y code mewn y general chat. Mae hwnna'n iawn, ie. Os bosib. Bam. Na, mae'n edrych o'r cod hang on. Clem y general chat. Okay.
Ie, dyma ni. Helo. Ei, croeso. Mae'n neis i fod ma. Ni gallu gwneud hwyl fawr ffrindiau. Ond ti'n marw? Gobeithio fydda i ddim yn llawer i ddiwr am y tro cynta. A ni gallu fod yn mas a just gwneud hwyl fawr ffrindiau. Fydd yna'n doniol i fi. Ie. Mi wel a Jack y to. Ni'n siarad yn Bali, Mari, Jack y to. Lot o Calgary. Pawb barod? Ie? Ydw, fi'n barod. Nice. Let's go. Oh, well. Hwna'n immediate sus. Immediate sus. Kieran. No. Na, just... Ti'n cael ei voted am hwnna. Hei, ti'n iawn siwmai? Okay, rhain thingy majiggy. Straight away dead. Winter. Right, I am meddwl ble mae pobl mewn fan hyn. Beth, pwy di ffeindio rhywun? Ie, fi di ffeindio corff oedd Rosin di... Mae fe reit... Oedd e reit cornel gweilod chwyth. Cornel gweilod chwyth? Ble? Right, ble wedi wedi dechrau? Reit ar y Rosin D's ddechrau. kind of sus though. Gweilod... Dim bai fi tro ma. Gweilod i'r chwyth. Ra, boes y ship, ie. Roedd fi a ffrindiau yn y cafeteria. Oedd fi a Owain mewn y reactor. Yeah. Roedd i ddim yn siŵr ble roedd i yn. I was in a corridor, a long corridors. Sounds kind of sus. Yeah, kind of sus. Just that. Sorry, Winter, you're out. You're the biggest link. We're kinda eisiau vote am Kieran am y blwmin w hwnna ar y dechrau. No, please don't. Yeah, Edrych roedd ar y hwnna. chat, edrych ar y chat. Kieran, pam ti'n dweud rwy'n? Alright. Am bwy ni'n bleidleisio nawr? Bydda fi'n pleidleisio am Rosin D os rwy'n gallu. Sorry. Douglas, oedd ti'n dweud... Mae'r Rosin D di marw, so... Yeah, still sus though. Still sus. Na pleidleisio am Gwynta. Oh my god. Oh. Lily, this is your channel. Sorry pwy bod yn hwnna. Dwi ddim yn gwybod ble roedd i yn. Wel, nhw ddim yn suspecto fi, so hwnna'n peth dda. Yw rhywun mynd lawr fan hyn? Oh jeez! Oh no! Oh no! Oh no! I thought Morgan was one of Right, them. oedd y corff just like yng nghanol y cafeteria. Gweld Owain. Like, completely shameless. Mae'n literally gweld ti gwneud e, Morgan. Owain. Oedden Owen. Owain. Mae'n literally ti. Owen eto. A mi'n lwcus achos oedd e'n chasio fi ar ôl rhywun. So, definitely Owain. Hwna'n cold, Morgan. Hwna'n cold. Fi'n ymddiriad y lliw coch mwy na lliw gwyrdd. Wel ti, os ydyn ddim mor amlwg. Ai, rwy fi'n gweld ti gwneud. Rwy fi'n mynd mewn i cafeteria. A when rwy ti'n lladd rhywun a chase o fi ti allan o cafeteria. Na,
Na, come on nawr Owain. Ti'n chasio fi, yn fairness, o ti'n chasio fi trio llaw fi. Rwyt ti'n chasio fi! Hwn yn cold, Morgan, hwn yn cold. Os dwi ddim yn Owain, nech chi fod o mas Morgan. Yeah. Damn it. Roedd hwn yn mistake. Roedd hwn yn lapse of judgment. And nech chi fod o Morgan mas anyway, though? Yeah. Arall yn Morgan. Roedd hwn yn massive lapse of judgment gan fi. Am rhyw reswm roedd fi'n meddwl oedd Morgan un o'r imposters arall. So I was like, oh, I'm safe by you. A wedyn, syth ar ôl roedd fi'n lladd y person arall. I was like, wait, no, Morgan ddim yn imposter. Le mae'r reactor ar y map na? Ar bwys y fflyd? So mae pawb literally mewn fan hyn nawr. So os rwy'n gallu sabotage y greenhouse, bydd yn cymryd nhw like a little amser i mynd fan'na. Hopefully. Mae pobl yn mynd allan nawr. Mae gan nhw like 20 eiliad, ble mae i? O, mae nhw fan already. Mae un yn nhw. Oh! Mae lots o pobl wedi marw nawr. Right, wedi ffeindio Douglas Adams yn yr un lle a ddrosyn di wedi cael ei lladd, neu ti'n gwybod, mae yna fel passageway gyda dau drws a chi angen agor y drws ar y dwy ochr. Y decontamination? Ie, dyna fe. Gwybodaeth gyda fi. Pwy naeth marw tro yma? Douglas. Wel, mae'n either Red o ffrindiau oherwydd fi a Morgan lan y top. Wel, nid fi yw e, achos fi na ffeindio corff, what's his face? Doesn't mean ti ddim wedi murdero nhw mewn cold blood. Na, pam sy'n ni'n neud hwnna? Mae Morgan wedi ffindo eitha lot o cyrff ar hyn o bryd. Ie, roedd e'n gallu lladd fi lan y top, a roedd e ddim. Maximum o 2, a mae 4 wedi marw. So fi wedi ffeindio hanner o ti'n iawn. Os dwi'n meddwl ta Lily yw e. Trwy lan y top efo Morgan, roedd fi ddim yn gallu... Oce, ffrindiau, Steffan. O'n i ddim yn nhw le? Wel, pam wyt ti ddim ar voice chat? Dim esgus, da fi, sori. Pwy ddylsyn ni cico allan te? Ti. Just fod am dy hun. Fod am dy hun, o. Ie. O. Busnes. Hwyl fawr ffrindiau. O'n i'n meddwl o'n i'n neud neitha dda ar y diwedd. Da iawn. Morgan, roedd hwn yn massive mistake gan fi. Am rhyw reswm, roedd fi'n meddwl roedd ti'n yr imposter arall. And I was like, oh, I'm safe by you. Oedden ni'n meddwl oedd Morgan wedi lladd fi. I was like, wait, what? Un eiliad, Morgan. Morgan. Ti mor sas o gêm yna. Am dim reswm. Ti di ffeindio fi yn launchpad, ond ffeindio Douglas rhywle gwbl wahanol. Na. Ie! Na, oedd ti'n rhaid lle, oedd ti? Na. Fi ddim yn nabod y map. Fi ddim yn nabod y map digon dda i gwybod. God.
Oedd Douglas i marw yn i'r entrance i'r reactor, nes i marw ar y launch pad. Mae ddim yn agos o gwbl. Wel, fi ddim yn gwybod y map mor dda ti, okay? Os yn di... Rwy ddim. A nes i ddim, actually. Rwy ddim yn gwbl. Oh, God. O'n i'n gwrando i ti, o'n i'n like, hang on, ti'n anghywir, hwnna'n really sus, ond ti ddim yn... Dim ti yw fe. Na, nid fi. Right, fi angen y code dro, so, yeah. Dys fi anfon it? O, mae mewn y general room. Well, yeah. Oh, Lady Baby. Lady Baby'n amazing. Yeah, mae'n mor good. Mae swnio fel Thomas ar y stream. Ydy Thomas yn Lady Baby? Mae'n amazing. Os neb di gweld fe, edrych ar ôl y stream. 100%. Nippon Manju, am un cam. Sut chi'n lladd pobl eto? Yr un hyn ti angen aros yn am, like, oesoedd. Oh no. Okay. Remember if I wedi reset o fe. Beep, beep, beep. Oh. Right, we're gallu dweud Hwyl bod fawr, yn Ross ffrindiau. yn neu rhywun arall. Oedd e admin, meddwl? Medical scan. Hang on, can I... Dwi'n rhan eto, please. Right, roedd Ross yn di wedi gwneud medical scan o blaen fi. I did it, and then roedd rhywun arall yn rwy'n methu cofio pwy oedd e. Fi oedd wneud yr ail medical scan. Roedd e'n Morgan. Ie, o'n i yn wneud yr ail medical scan, achos o ti dal ar y actual scan a pan nes i ddechrau wneud e. Ie. So, just i dweud, Ross yn di, Morgan a fi yn saff. Hwna'n teimlo'n dda i clywed. Hwna'n teimlo'n dda i clywed, ti'n gwybod yma? Hwna'n ffordd dda. Oedden nhw'n gweld O'n i'n credu am eiliad rhywun wedi lladd fi, achos gyd o'n i yng nghanol tasg, a ti'n gwybod pam mae fe actually yn llenwi'r screen, a ti ddim yn gwybod beth sy'n digwydd. Yeah. Oh my god, ti wedi lladd fi'n barod, a wedyn sylweddoli. Fi ddim yn di bellach, fi'n coch. Ble oedd y body, though? An admin. Pwy oedd wedi wneud e? Come on, own up. Wel, fi'n a ffeindio fe. Ddim yn self-report. Sansus. No. Lily. Yeah, mae Kieran bach yn dawel. Sorry, oedden ni'n mewn reactor, oedden ni'n gwneud task mewn fyna. You got quick to hand. Rwy fi heb di adael y launchpad eto. Hanesos. Rwy fi gwneud y blymyn, the diagnostics one. Chi'n gallu gadael. Chi'n gallu gadael hwnna, mae dal yn... Ti'n gadael i wneud e. Literally, rwy just wedi bod yn sefyll fo'n just aros. Wel, mae hwnna bach yn sus. Rwy fi meddwl rwy fi'n cymryd, like, ages. Whoa! How does my bach yn sus? Literally heb wedi wneud unrhyw beth. Ai, siwr. Oh, man. Comms sabotaged. Oh.
I knew it. Rhywun jyst wedi cael ei lladd. Woo! Aw. Damn it, fi'n gwybod yn Kieran! I think angen siarad ti wedyn. Imposter of Ti'n wedi gweld fi'n mynd lan. Roedd hwnna'n so rude. Roedd fi Nes i- just nes i- got murdered. Nes i fento reit o blaen Morgan. Roedd hi'n trio redeg I ffwrdd a cuddio o ryd, but then doedd hwnna wedi ceisio. Oedden ni'n Na, siarad na, rhywun, a wedyn just mynd mewn vent am like 20 seconds, and just pop out in the reactor. Thing is, roedd hi wedi pasio chi like 2 minutes ago, ond dych chi ddim wedi lladd fi. Oedd y kill cooldown dal yn aros, so you just didn't feel like it. Hei, dwi am fynd achos fi'n knackered. Oh, na. O, diolch am chwarae. Ie, mae rhywun hwyl iawn. Gobeithio ti ddim yn, like, mwy mentally scarred oherwydd I know, accusations. Just emotional. Yeah. Okay. Tra. Hwyl. Oh. Oh, no, friend. Fi dal na nawr. Ydy pawb, oedd pawb yn gwneud, like, y blwmin, like, the hand dance thing mewn ysgol efo'r can hwnna? Na. Efo'r can? Na. Neu hwn yn literally just ysgol fi. Okay. I feel Mae'n unprivileged generational now. gap ti'n da. Safety in numbers, so fi ddim... Like, dyna ni, okay. Com sabotage. Dim ta... Na, dim tas glen mynd. Ti'n iawn, Douglas? Ie. Fi just di weld corff porffor nawr. Ie, nes I dilyn, ond I right tu ôl I ti a nes I gweld y corff hefyd. Roedd hi mewn Fi ddim yn siŵr, ond fi'n credu fod glas gole yw eto, achos nath e ymddangos lan y top. O, na, yeah. oedd ni'n mynd lan I reactor. Wow. Pawb dod efo fi round yma, a mae gen I y med scan, so ti'n gallu gweld fi'n... Na, roedd ddim yn gyda ti. Pawb dod efo fi. Na, na. Pawb, not just you on your own, you fool. Pawb dod gyda fi. Gyda pawb dod gyda fi, dwi'n innocent, dwi'n mynd I wneud med scan mewn o flaen pawb, so mae pawb yn gwybod dwi'n fine. Oh, and am I just straight up murder or someone? Yeah. Yeah. Os ti wedi fod o fi mas nawr, ti'n mynd I fod... Oh, roedd hwnna'n angle. Are you serious, man? Roedd wedi fod yn olaf. O, ni eisiau weld y med scan, meddwl. Yeah. Dwi'n live a med scan, right? Pawb dod efo fi. Alright. Come on now. Kira. Der ymlaen. Na ie. You have to get the... Oh, wedi set o fe bant. Okay, oedd hwnna'n Owain. What? We're literally just wedi gweld y cyrff hwnna mewn ffordd. Oedd fi a Lily yn cerdded mewn, a oeddech chi'n like, sefyll yn erbyn y corff, ond literally just wedi cerdded mewn, so... A roedd Kieran wedi wneud y scan. Ie, roedd fi'n gwylio Kieran gwneud y scan, a wedyn roedd ni'n gadael.
A rwy'n gweld y cyrff hwnna. A rwy'n Lily, ble oedd y clicio chi? arno fe. Efo Kieran. You know, following the Were plan. Yeah, I was too scared, sorry. Rwy'n ti'n literally tu fi a gweld fi'n mynd mewn fan'na, gweld... Yeah, I know. Fac mae'n rotten di, mae... Dwi'n meddwl mae'n Summer. Dwi'n vote o Summer. Hi'n accuse o pawb. Rwy'n mewn y reactor. Roedd hi'n right ar y top. Clw o ble mae'r dau... Nah, Summer, sorry. Sorry, you're the weakest link. Pwy? Pwy ni fod? Summer, Winter. Winter. Yeah, okay. Sucks that you were wrong, though. Well, it's better with you out anyway. Oh, Lily, you are well special. Yes! Oh, wow. Yes! Tricked you. Oedd ni wedi dweud Ross yn di? Literally. So, are there any Owen? Yeah, rwy'n literally just wedi lladd right there. Nes i lladd ffrindiau. Neb di gweld ffrindiau marw. Neb di dweud unrhyw beth. Oh, no. Oh, no. Oh. Ti ffeindio'r vent yn reactor. We're like, shit, vent. Ble mae fe? Mae'r vent system yn cysylltu, like, y holl map. Mae'n nuts. Gallu mynd pob ble. Summer, ti angen bod yn llais sus. Wait. O, chi'n gallu neidio i mewn i vent, a wedyn dod allan o vent wahanol? Yeah, ti'n clicio arrows. Ti'n clicio ar y ddau ar y vent. Oh my god. Dwi'n just yn cuddio fewn y vent, ac yn aros O'n am y i ddim yn gwybod na chwaith Steph, ond o'n i'n meddwl taw just literally cuddio yn y man yna lle. Mae hwnna'n so tragic. I dysgu rhywbeth newydd. Na, rwy'n meddwl bod mi ddim vento nawr, like every chance he gets. A just pop o lan tu ôl pobl nawr. Definitely. Can't believe rwy'n ddim wedi gwybod hwnna. I'm pretty tragic. Just bach. Crewmate. Is yna job yn lan fan hyn? Na, okay, na mynd gyda. Wait, oedd y lle wedi dweud ni ddim angen aros ar gyfer y diagnostic thing? Na, mae'n gwell ddim i aros fi'n credu, ond mae angen mynd nôl nes ymlaen, falle. Okay, diolch. Please, come. Sorry. Uh-oh. Oh, mae dau pobl wedi marw. O, dim Kieran. Dim clem dy fi, o'n i'n neud y body reactor thing ar y start, achos o'n i'n meddwl, os fi ddim yn neud mae rhaid i rhywun neud e. Y body reactor? Ti'n y thing sy'n loadio yn really araf, a mae fel, ti'n beth fi'n siarad am? Y thing ar y dechrau. Ble oedd y body ddo? Fi ddim di, thegla sydd di galw fe mewn, so gofyn e. Dwi ddim gwybod yr enw yn Cymraeg, and actually, no, I don't know it in English either, so... Sound. That's good. Nice. I just found the body, I don't know where it is. Yeah. I'm not used to this map. Ble about though? It's all the way to the north, where you would fix the lights. Okay. Oh, right. I don't know. Lle mae'r coeden? No idea. Sounds pretty sus to me. Nid o wain yw e. Nid o wain. Dwi'n ar ôl yma unrhyw un yn dweud unrhyw beth. Fi fi'n skipio. Rwy'n catchphrase i. Falle skip. Me. Yeah, rwy'n mynd i skipio. Am I taw Lily yw e.
Oh, I don't know, sounds pretty sus to me. What? Wow. Looks pretty sus. Oh lord. Brilliant. Oh. Mae'r chwerthin mor gymaint yn y game hyn wedi absolutely ruino fy gyfwg. My god. Beth di'n hyn? Comm sabotage, no. Dim byd am y game, ond I literally just had the best wiring task. I literally went straight across on all of them. Be jealous. Water lamp. Reacted laboratory. What the heck? Like, reactor and laboratory. Oh! Nine now in 0 pero. Ooh. Popeth yn smooth ar un bryd. Yay. Creu a crystal. Oh. Really fast. Accept diverted power and communications. Yay! Task's done! Oh wow, door log. Oh! Thuglas wedi llafu. No, ydyn nhw'n mynd I... Oh my goodness. Roedd fi'n meddwl roedd ffrindiau wedi lladd fi then, ond roedd e ddim. O'n i'n meddwl ti'n lladd fi. O'n i'n meddwl... O'n i'n trio edrych ffordd i'r corner sylweddoli. Ti'n gwybod un gyda'r carden thing yna, o'n i'n edrych am code am ages, fi jyst wedi mynd, mae'r code ddim yn ymddangos, so rhaid fi ffeindio fe rhywle yn arall. Oh no! Need a swipe thing. Oh no. Unrhyw syniadau? Oh dear. Pwy nath marw tro mewn gwyrdd? O wain. Ie, fi. Dwi di marw. Thuglas, ble oedd ti di ffeindio pobl wedi cael eu lladd? Get a security camera where you can see the security footage, or not the footage, the trip wiring. Sounds pretty sus to me. Oh god. Pretty Lily. Wow. Okay. Dwi'n mynd I... Lily a Ross indeed dwi'n credu. Dwi'n mynd I vote o Thuglas oherwydd mae'n sound o'n Saesneg. Bod yn Saesnegist nawr Saesneg is really sus. Does dim syniad da fi, so we'n skip. Alright,
What can I say? Rwy'n fi'n cywir. Morgan. Unrhyw sylw. Morgan. O na! Wedi picio fi allan. A ti'n un eiliad o marw. Iawn. Dyna gyd fi'n gallu dweud. Morgan, ti'n un eiliad o marw. O'n i'n tu ôl ti, like... Oedd e'n ti oedd e? Yeah, o'n i'n like... Say, don't trust the face. Oedd e'n ti, Lily, just so fi'n gwybod. Na! Oedd e'n rot yn ti a Lily, oedd e? Na! Na. Rwy'n thuglas. Oedd e'n ddim? Thuglas. Roedd e'n thuglas, ie. So oedd e'n rot yn ti a... Thuglas. Oedd Thuglas yn lladd mi, like, instantly, a roedd Lily a Owain mewn an admin thing, a roedd neb yn mynd I cael fy body. Wait, oedd hi wedi marw y gêm yna, o oedd hi wedi cael ei voter off? Huh? Oedd hi wedi voter fi off hwnna, neu was I, like, killed? Oh, no, Ie, fi'n cael ei rhywun lladd. Dwi'n methu cofio. Dweud, reliable packet 1 was not act just trio connected. Blah, blah, blah. Trio ail launcho'r game, oedd hwnna'n digwydd I fi. Okay, na i'n mynd allan. Okay. Mae'r map yma yn eitha dda, ond mae'r un arall yn un skeleton neu... Dwi'n hoffi o'r un arall, ie. Ie, yr un sy'n cylch mawr yn well. Pobl... Parin, yr un tu allan, neu yr un mynd y ship? Yn y ship, achos mae'n fwy fel cylch, a mae pobl yn dod o gwmpas cyrff yn gyflymach. Mae'r un tu fas yn fel cylch hefyd, ond you know. Ydy. So, Kit, pa map ydi pawb eisiau gwneud? Yr un mewn y ship? Neu'r un... Just gwneud y trwy'n I'm, you know, just... Un tu allan ta, o'r brynu yn... Ie, tu allan. Cool. Sorry, Morgan, ni'n mynd I creu lobby newydd. No problem. Hello. Yr un cod fi dde? Na, bydd yn... Ydy gallu gwneud y link yn y sgwrs general eto? Ie. Wow. Bydd fi'n rhoi y code hefyd. A na I pastio fe I ti wedyn, Steffan, na'r fel enw, yr actual code. Sus. Sonio fel ti. Aha. Pa mae'n mor gyflym? Dwi'n gallu gweld e. They're just like instant. Oh my gosh. Beth yw'r cod? Na I just roi yn y chat yn chwarae private. O na, bydd ti ddim yn cael hwnna bydd hi. Na I danfon eich ti nawr. Gled. Dyna ti. Ydy'r cod yn mynd tu fewn I sgwrs general? Diolch. Na I roi e nawr. Ie, oce. The world. Hwnna game. Reit. Oh my goodness. Come on, son. Some life lessons there. Oh. Cwod, hwnna pawb ie, oethon ni. Yeah. Ready. Oh no! Oh na. Di wedi mynd. Wyt ti eisiau just gwneud y game hyn a wedyn... Boes wedi gadael? Ross yn di. Oh no. Yeah. Mae'n kind of sus. Hwna'n Oh! You got the link eto. What? Are you getting death right? Yeah. Oh, fair. Di Darwin yn barod. Ac I run. Oedd yn Ross yn di.
Yeah, my Ross yn kind of stuff, guys. Hang on, pwy ai there? Doedd hi ddim wedi gweld, doedd hi just wedi gweld y report button. Yeah, same. Ie, o'n i just wedi rhoi'r allwedd yn y troi. Na, Lily, ti'n Yeah. kind of sus. Nah, bro, you're literally like right Wow, okay. Oh, like, we've just been... skip out Where's Silma. Lily? Why were the movie? What? Oh! Diolch, ffrindiau! Right, Oh, dwi'n gas though. Oh, sorry. Oh, no. R.I.P. Oh, beth yw'r map yma? Oh, Jesus. What? Oh, gyflym. Oh my god. Ti'n di hack o fe o wain. Sut oedd hwnna'n gwneud yn bosib? I don't know. Oedd neb yn gweld ffrindiau lladd fi instantly. Nah, were they just like a dead body? Yeah. So os mae lot o pobl mewn un le fel yn y Yeah, mae'n cysgod, stack kill. Mae does neb yn gallu weld pwy nath wneud e, achos mae pawb yn cuddio i hunan. Lily gyda'r terminology. Dwi'n love stack kill. My favourite. Wow. Alright, let me know. Ydy Ross yn dyn dod nôl? Na, di gallu cael link eto, please. Mae'n yr un cod. Diolch. Yr, Oedd ddim yn weithio? O, dweud o'n ni. Nice. O, na. Really brysur gyda gifs. Yeah. Quite teg though, good ar y gifts. Oh, yeah. Ni angen Pity career mewn gyda fe. ffordd bod ni ddim yn rannu nhw gyda actual ar y stream. Angen i roed Discord i gweld beth i siarad am. Yeah, hynny'n good advertising. Just un ar y tro yn neud falle. Oh, map in now. Okay, cool. Fydd yn gwrdd map in. Ble oedd e? Wyt ti'n gwybod ble... what? Ble ti'n neud y lines, so ti'n like follow... Oh, I don't know how to explain it. On like a task thing. I don't know. Mae task i gwneud lines. Mae task thing all bod yn unrhyw Lily, mae'n swnio bach yn sus. Na, Mae yn. Wyt ti'n gwybod y dodgy things that stick out the floor? Oh, pa game ti'n chwarae nawr? I don't know, roedd them right next to it. Dodgy things ti'n dod allan o'r llaw. Roedd e'n lighten up, roedd fi ddim yn gallu gweld unrhyw beth. Right, Lily, ti'n Swn i fel y victim nawr. O'n i ddim yn gallu clywed. Yeah, hwnna'n fi suspicious. Mae'n swnio sus, I'll tell you that, ond roedd e ddim yn fi. Like, I'm calling sus on myself, but it just says not me. Come on, Morgan, deciding vote. Oh, wow. I see how it is. Move. Oh, rip. R.I.P. Early bath. Oh, sorry. Ripperoni. Yeah? Na, ni ddim. Hwydda. Yeah. No, oh my god. Sut wyt ti'n neud hwnna mor gyflym? Na, Ti'n gwybod y tricks a'r hacks a beth? Roedd e wedi ffrawnd o fi.
Dyn methu symud either way. O'n i dal yn byw, so sut wyt ti wedi cael dy ffit fan'na? Oherwydd ti'n yr unig person ar ôl. A maen nhw dau gallu fod Os ar ma' 'na gyfer chi. dau imposter, dau chwaraewr, wedyn Ie. mae'r gêm wedi colli. Oedd yna'n pure panic. Owain di lladd rhywun, right flaen fi, like, no. It's like, Just redeg dig i up ffwrdd. yourself hole. Ie, nes i redeg i ffwrdd, weld ffrindiau. I'm like, okay. Like, yay, victory! Rhaid i fi fynd. Diolch yn fawr. A diolch am chwarae. Hwyl, Hwyl. Ni gallu newid y kill timer i 30 eiliad, achos mae 10 eiliad yn rhy... Oh, mae hynna pan mae'n so... Oh my god. Falle, maybe 20, so it's like... Na, 30. O ie, hawdd mae llawer ni nawr, ie. Yeah. Yeah, so 30, yeah. Say 2.5 seconds. Super specifically. Mae'r 2.5 eiliad yna'n cyfri. Yn ni eisiau gadael efo 2 imposters? Yeah. I don't know, mae kind of like loads in it. Ie, jyst falle newid e un nawr fi'n credu. Bydd ni angen creu lobby newydd i gwneud hwnna. Yn ni gallu bod yn bod i gwneud hwnna. Fi'n gallu trio efo 2 a gweld os mae'n mynd yn really gyfle. Ever cool down longer as well, so bydd hwnna'n fine. Yeah. Let's trio fe. Ei, diolch, just vibing. Rwy'n just wedi... Rwy'n wedi rhoi ei hyd yn ei ffwrdd ar mic fan'na. Okay, roedd na cyrff mewn yr light fixing area thing. Ie, fi'n mynd fan'na hefyd. Na, roedd Kieran mewn fan'na. Roedd fi'n just mynd mewn, a roedd Kieran mewn fan'na, a roedd fe ddim yn gwneud unrhyw beth efo'r cyrff. Dwi wedi reporto fe? Okay, on... Oh, sorry, I thought I reported it. Roedd rhywun just wedi dweud, imposter eto! Definitely Ross and D. Oh, whoa, hang on, un eiliad. I don't know. No. Nes i gweld Lily yn redeg i ffwrdd o electrical. Lily. Yeah, how would you do mid electrical? Oherwydd roedd rhywun literally wedi marw, that's why I don't do it. Did I think we were going to wedi marw hwnna? Mae'n few area fi'n really tiny, and it lights heb cael ei ffixio eto. Nes i gweld Lily yn redeg, little pink body, go, wee, redeg i ffwrdd. Okay, just on the little pink body, mae'n Lily. Like, I'm not joking. Oi, literally wedi dweud, imposter eto, I'm sorry. 100% Ross and D. Un fel na. Oedd them probably just a joke though. Oh my goodness. What is this? Ti just angen stop o bod yn sus Lily, or just don't be the imposter? I just... Okay. Okay, just try to fod yn sus. You either get murdered right at the start, or just get kicked out. Oh my god. Na i cerdded o gwmpas gyda ti, Owain. Mae'n saffach. Oh no.
Okay, cool. Na, dim With siawns. hyn, Kieran. Nes i gweld fwy trefedig ar ôl fi. Nes i gwasgu'r bottom. Roedd o'n light yn mynd mount. Robbed. I know. When you got it, I was like, oh my gosh, he's literally stood by the button. Nah. Robbed. Robbed. Oedd hwnna'n dal mynd yn pretty gyflym. O'n i eisiau un imposter. Yeah. Oh. Oh, well, yeah, da iawn, Sama. And then, game da. Ti'n di Kira nawr, rhaid ti wedi mynd ar murder spree together. Go. Go. Pwy sy'n creu e? Bydd fi'n creu'r eto. Un map? Yeah. Iawn. Yeah, go on. Falle dyma amser da i fi gorffen Yeah. heno. Okay. Yeah, diolch am... Dyma bydd un olaf fi. Hwyl te, diolch yn fawr. Un yma, dyna fe. Pob hwyl, Sema. Diolch. Nos da. Hwyl. Nos da. Hwyl. Wait, pwy sy'n aros? Hwyl. Hwyl. Oh gosh. Ble mae Somer? Ble mae ti? Rwy ddim yn gwybod. Okay. Wel, ie. Ymuno'r dy god de? Dod nawr. Okay. Ydy hynny'n nid... Ah, there we are. Dyna fe. Helo. Ble mae Rosin te? Oh, Yeah. mae'n dod mewn. O, dwi wedi rhoi ar... Mae'n dweud use ar y gwaelod. Mae'n dweud beth? Mae'n neud yn ôl mewn. Hang on. Oh, dyna ti. Hey, dyna ni. Oop, there it is. I don't know, kind of sus. Ymuno ddim yn hwyr. Na. Ti'n ysgysys efo mo. Definitely some sus behaviour. Mute, pawb. Yes. Let's go. Right, so rhaid angen plan o hyn. Mae di trio... Ydw i gallu lwro rhywun lawr fan hyn? Oh! Right, mae Morgan aros yn di fanna. Uh-oh. Sanctuary. Roedd e, like, right yn y monitors am y security. Oedd ni literally mynd fyna i edrych ar y cameras i gweld. Whoa. Huh? Oh. Top left. Rwy fi just wedi dod. Rwy'n top right. Rwy fi'n just cerfyd lawr yr corridor hwnna. Lily, Mae'n dibyn sus. A rwy fi'n gweld Lily yn y... Yeah, rwy ti wedi pasio fi, ond rwy ti wedi dod o'r top. So... Yeah, rwy fi'n mynd mewn ar bwys yr electrical place. Ie, mae hynna ble mae'r corff. Ble roedd y body wedi cael ei ffindio. Yeah. O, rwy fi ddim yn mewn o'r ystafell yna. Ie, ond just bod yn safe, mae'n ti. O, hwnna'n mean. Yeah. Pwy ni'n fod rhan? O, a'n, odio. O, hwnna'n mean, what? Ie, ond mae'n cywir. Yeah. Wait, pam wyt ti'n fod o fi? Ross and Dean yn hynny. Mae Ross yn dyn yr un arall te, maybe. Na. Na, mae on Dean. Oh, never mind, sorry. The double bluff didn't work. Come on. Rwy fi'n trio double bluff o.
Damn it. Roedd Ross yn di yn second imposter. Yeah. Don't dummy mas. Oh, where did the game go? I don't know. Dark. O, rwy dal yna. Good for you. Dyma beth ti wedi gwneud. Samar yw'r impostor. Beth sy'n dweud? Wedi cael ei bwtwr allan. Dyna fe am fi. Diolch. No star pawb. A diolch am No star. Hey, no star, Morgan. Tara. Wait. Rwy'n confused nawr. Oherwydd rwy'n mewn lobby gyda Morgan. Mae'n Yeah, rwy'n fi'n a host, ond literally, rwy'n fi'n gwasgu play again. Yeah, roedd Nawr e'n yn o'r black. menu. Yeah. Oh, mae'n dweud game has ended. Dwi'n gallu mynd hwnna. Sad. Oh my gosh, rwy wedi ffigur o mas i wneud e. Hey, nice. Woo! Ni'n cael 5 person. Mae'n digon am un game arall. Yeah. Swnio'n da. Does i gorffen y dream. The saga. Imposter. Alright, pwy sy'n wedi dweud hwnna? Oh, Oh, rhywun wedi troi y golau bant eto. Nhw wedi cloi y drws, hwnna'n sneaky. Oh, hynna'n gwahanol i'r map arall. Oh! No meetings. Oh, Nice. Dim meetings at Mor all. galw fe. What? Bron di galw fe. Like instantly in the marrow. I was like, okay. Sorry, roedd ti'n fyna. Ti eisiau Sure. mynd ar y map cyntaf yn ei goi ar oherwydd mae'n llai. Mae o'n fel pedwar ohono ni. Na, dwi'n mynd i mynd nawr. Yeah. Yeah. Mae'r diwedd y Oh my stream God. nawr. Mae yn y 10 o gloch. Yeah. Dwi wedi gorffen. Wyt ti wedi adolygu yn ffyseg? Mae'n dweud amser i siarad am hwnna. Na, wyt jyst eisiau gwybod os rwy angen adolygu cyn mynd i gwely. Yeah, probably. Oh. Bro, imagine coming physeg, lol. Uh, Oh, I Christ. took media. Oh no. Wel, diolch chwarae pawb, hwnna'n lot o hwyl. Ie, hwnna'n Yeah, I hwyl. don't know. Yeah. Diolch mawr. Ni angen neud pob diwrnod. I wish it could be diwrnod cymunedol every day. Dwi angen Chris Balotelli, though. Wows me.
Angen y Chris na. Oh man. Wel, diolch yn chwarae pawb, a diolch pawb ar Twitch am gwylio. Bydd ni'n gweld i gyd yn y stream nesaf. Hwyl. Hwyl. Nos da.